Һаумыһығыҙ, балалар! Һеҙҙе бөгөнгө дәрестә күреүемә бик шатмын. Әйҙәгеҙ, дәрескә телебеҙҙе шымартып алайыҡ. Да, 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 ҡыҙынабыҙ беҙ ҡомда. Ам, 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 уйнарға китеп барам. Лө, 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 уйынсыҡтар күп төрлө. Оп, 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 турғайҙар килде осоп. Да, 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 ҡыҙынабыҙ беҙ ҡомда. Ам, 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 уйнарға китеп барам. Лө, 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 уйынсыҡтар күп төрлө. Оп, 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 турғайҙар килде осоп. Балалар, бөгөн дәрестә беҙ нимә тураһында белербеҙ һәм нимә тураһында һөйләшербеҙ микән? Быны белер өсөн шиғыр юлдарын иғтибар менән тыңлағыҙ. Мин һеҙгә шиғыр юлдарын уҡыйым һәм бөгөнгө дәрестең темаһын бергәләшеп асыҡларбыҙ. Йәшел күлдәкле, шат, көләс гелән, һикереп уйнай йәй беҙҙең менән. Уҡыуҙар етте, йәй артта ҡалды, һары бишмәтен көҙ кейеп алды. Көндәр һыуытҡас, ерҙән йәм китер, аҡ тунлы бабай, тиҙҙән ҡыш етер. Әгел күңелдә яҙ ағай атлай, янында күк күҙ Яҙһылыу апай. Йәй, яҙ, ҡыш, көҙ, балалар, былар нимәләр ул? Дөрөҫ, балалар, былар йыл миҙгелдәре. Тимәк, беҙ һеҙҙең менән бөгөн нимә тураһында һөйләшәбеҙ? Эйе, беҙ бөгөн һеҙҙең менән йыл миҙгелдәре тураһында һөйләшәбеҙ. Дәфтәрҙәрегеҙҙе асығыҙ ҙа, дәфтәргә Йә, Ю, Йө, Е, Йо ижектәрен һәм бер һөйләм яҙып ҡуяйыҡ. Йәй айҙары июнь, июль, август. Балалар, яҙҙығыҙмы? Әйҙәгеҙ, хәҙер үтелгәнде ҡабатлап алайыҡ. Һеҙгә мин бөгөн йомаҡтар алып килдем. Бындағы йомаҡтарҙың әйҙәгеҙ бергәләшеп яуабын табайыҡ. Күктән килде, ергә китте. Күктән килде, ергә китте. Был нимә микән? Эйе, балалар, был ямғыр. Балалар, әйҙәгеҙ хәтергә төшөрөп алайыҡ әле. Беҙ һеҙҙең менән һүҙҙәр ижектәргә бүленә тигәйнек. Һуҙынҡы өн ижек төҙөй тинек. Һәр ижектә бер генә һуҙынҡы өн була. Ә ямғыр һүҙендә нисә ижек бар микән? Эйе, балалар, ямғыр һүҙендә ике ижек бар. Ике һуҙынҡы бында А һәм Ы һуҙынҡылары. Киләһе йомаҡ менән танышайыҡ. Аллы-гөллө көйәнтәмде йылға аша ташланым. Аллы-гөллө көйәнтәмде йылға аша ташланым. Был нимә микән? Эйе, балалар, был йәйғор. Ә йәйғор һүҙендә нисә ижек бар тип уйлайһығыҙ? Дөрөҫ, афарин, ике ижек, йәйғор. Ике ижек, ике һуҙынҡы өн бар. Түбәндәге йомаҡты ҡарап үтәйек. Тау артынан ут сыҡҡан. Тау артынан ут сыҡҡан. Был нимә микән? Дөрөҫ, был ҡояш. Ә ҡояш һүҙендә нисә ижек бар? Дөрөҫ, ҡояш һүҙендә лә ике ижек бар. Ҡояш. О, А һуҙынҡы өндәре бында бар. Уҡыусылар, әйҙәгеҙ хәҙер иҫкә төшөрөп китәйек. Йәй айҙары ғына бирелгән юлды күрһәтегеҙ әле. Ҡайһы юлда тик йәй айҙары ғына бирелгән? Дөрөҫ, балалар. Июнь, июль, август йәй айҙары. Әйҙәгеҙ хәҙер ҡыш айҙары ғына булған юлды табайыҡ. Ҡыш айҙары. Дөрөҫ, балалар. Декабрь, ғинуар, февраль. Ә хәҙер көҙ айҙары булған юлдарҙы ғына табайыҡ. Ҡайһы юлда көҙ айҙары ғына бирелгән? Дөрөҫ, сентябрь, октябрь, ноябрь. Яҙ айҙары күрһәтелгән юлды әйтегеҙ әле. Ҡайһы юлда яҙ айҙары күрһәтелгән? Дөрөҫ, март, апрель, май. Арып та киткәнһегеҙҙер, балалар. Әйҙәгеҙ бергәләшеп беҙ һеҙҙең менән ял итеп алайыҡ. Әлиә барҙы, барҙы ла атлайбыҙ. Ҡып-ҡыҙыл еләк тапты. Туҡтайбыҙ. Эй, тәмле еләк тип, эйелеп еләкте алабыҙ. Өҙөп ауыҙына ҡапты. Ҡабабыҙ һәм баш сайҡайбыҙ. Тәмле. Әйҙәгеҙ бергәләшеп ял итеп алабыҙ. Әлиә барҙы, барҙы ла ҡып-ҡыҙыл еләк тапты. Эй, тәмле еләк тип, өҙөп ауыҙына ҡапты. Тағы бер ҡабат ҡабатлап алайыҡ. Әлиә барҙы, барҙы ла ҡып-ҡыҙыл еләк тапты. Эй, тәмле еләк тип, өҙөп ауыҙына ҡапты. Уҡыусылар, бөгөн мин һеҙгә Бүләк кемгә тигән әкиәт алып килдем. Хәҙер иғтибар менән әкиәтте тыңлағыҙ. Бер ваҡыт ҡояш йылдың дүрт миҙгелен көҙҙө, ҡышты, яҙҙы һәм йәйҙе үҙенә саҡырып алған. Бына күрәһегеҙ, үҙенә саҡырған ул көҙҙө, яҙҙы, йәйҙе һәм ҡышты. Һеҙҙең ҡайһығыҙ матурыраҡ, ҡайһығыҙ эшкә батырыраҡ? Шуға бүләк бирәм тигән. Ә бүләк бик затлы икән. Ус тултырып йондоҙ бирергә уйлаған ҡояш. Һүҙҙе беренсе булып көҙ башлаған. Үҙегеҙ яҡшы беләһегеҙ, мин бөтә баҫыуҙарҙың уңышын йыйҙым, бөтә донъяны алтынға күмдем, ҡоштарҙы йылы яҡҡа оҙаттым, балаларҙы мәктәпкә йыйҙым, бүләк миңә тейеш, тигән ул. Әллә мин әҙ эшләнемме? Тип һикереп торған яҙ. Мин ҡарҙарҙы иреттем, баҫыуҙарға иген сәстем, ҡоштарҙы саҡырып ҡайтарҙым, ағастарҙы япраҡ ярҙырҙым, болондарҙы сәскәләргә күмдем. Арала иң матуры, иң уңғаны мин. Ҡарағыҙ әле миңә, тигән ул. Ай-ай-ай, тигән йәй, мине тыңлағыҙ әле. Мин донъяны йәшеллеккә күмәм, сәскәләр үҫтерәм, игендәрҙе өлгөртәм, еләк-емештәрҙе бешерәм. Әллә мин иң матурығыҙ түгелме? Артыҡ күп түгел минең эшем, тигән ти тыйнаҡ ҡына ҡыш. Мин ерҙе ял иттерәм. Киләһе уңыш өсөн ҡарҙар ташыйым, донъяны ап-аҡҡа буяйым. Балаларҙы сана, саңғы шыуырға саҡырам. Мин дә яман түгел. Минең шыршыларымды, ҡар бөртөктәремде, мамыҡ бәҫтәремде кешеләр бик яраталар. Тыңлап торған-торған да ҡояш бүләкте был дүртәүҙең береһенә лә бирмәҫкә булған. Йондоҙҙарҙы ул күккә һипкән. Ана, Бөтәгеҙгә лә, тигән. Йондоҙҙарҙы йылдың бер миҙгеле лә үҙенә шулай итеп ала алмаған. Улар һәр ваҡыт йәй ҙә, көҙ ҙә, яҙ ҙа, ҡыш та балҡып яналар икән. Балалар, һеҙгә әкиәт оҡшанымы? Оҡшағандыр тип уйлайым. Балалар, шулай итеп, ҡояш йондоҙҙарҙы нимәгә бүләк иткән? Ҡайһы йыл миҙгеленә бүләк иткән? Дөрөҫ, айырып, айырым йыл миҙгеленә бүләк итмәгән. Бары бөтә миҙгелдәргә лә уртаҡ булһын тигән ул. Барығыҙға ла, бөтәгеҙгә лә тип һауаға сәскән. Ә һеҙгә, уҡыусылар, ниндәй йыл миҙгеле оҡшай? Әйҙәгеҙ әле, дәфтәрегеҙҙе асығыҙ ҙа, шуның һүрәтен төшөрөгөҙ. Һәм ниндәй миҙгелде төшөргәнегеҙҙе ижеккә бүлеп яҙып ҡуйығыҙ. Миңә киләһе дәрестә быны күрһәтерһегеҙ. Ә хәҙергә беҙҙең дәресебеҙ тамам. Һау булығыҙ. Киләһе дәрескә тиклем.